Wel, croeso cynnes iawn i chi yma bore yma. Mae'n hyfryd gweld eich gwynebau chi. Yn hyfryd gallu cael bod gyda'n gilydd i addoli ein harglwydd mawr. Mae croeso arbennig i John Trehan o Llwyn Hendi, y Tabernacle. Fi wedi cael yn siarsio i Pyd o Ddwy Llanelli. Llwyn Hendi i fod yn fanwl gywir. Mae'n hyfryd cael John gyda ni. Edrych ymlaen i beth mae Duw wedi gosod ar ei galw neu ar ein cyfer ni. Ac yn edrych ymlaen i allu cymdeithasu gyda'n gilydd bendith arno ti, John. Mae Emyr wedyn yn Llwyn Hendi trwy'r dydd. Ni'n cofio am Emyr a dim arhodri yn pregethu yng Nghaerfyrddin, yr Eglwys Efengylaidd yng Nghaerfyrddin bore yma. Ar ôl yr oedfa, anogaeth i chi i aros am baned yn y cefn fan hyn i ni barhau i gymdeithasu gyda'n gilydd. Ac yna ar ôl paned sy'n cwarter i 12 bydd ysgo sul i'r plant a hefyd i'r oedolion. Prynhawn yma, mae yna griw yn mynd draw i'r Tabernacle, i'r bwydo digartref. Byddwn ni'n cofio amdano chi. Gweddio byddwch chi'n cael pob nerth egni doethineb a diogelwch yn hynny. Felly bendith arnoch chi prynhawn yma. Ac yna heno am 5 eto, prawn yma am 5, bydd John yn arwain i yma eto yn yr oedfa y prynhawn. O ran yr wythnos, mae yna eitha lot o bethau i rannu. Falle'r peth pwysig, cwrgweddi nos Fawrth. A cwrgweddi grwpiau yw e. Os ych chi ddim yn siŵr pa grŵp i fynd iddo fe, dewch chi weld fi, ond mi fydd y grŵp D yn mynd ac yn cyfarfod yn tŷ dad a mam am gwarter i 8, a dyn y grŵp o gogledd yn tŷ Rhodri a Ganwen. Felly hynny nos Fawrth, a byddwn ni'n edrych ar Salm 45. Yna bore di Mercher, paned a sgwrs, a bydd hynny yn ein tŷ ni, a jyst i atgoffa chi wragedd seiat nadolig, lle dewch wedi paratoi, seiat am y nadolig, ac yna cinio gyda'ch gilydd, os ywch chi weld Catrin ynglyn â hynny os gwelwch yn dda. Dyn nos iau, esbonio, na, does dim esbonio emyn nos iau. Bore di Gwener, paned, amser paned fan hyn, bore di Gwener 10:10, ac yna yn yr hwyr 6 clybiau plant am 6 i'r plant cynradd a 7 i'r rhai hun. Ac yna, ni'n cael bach o sioc i fy hun mewn ffordd, di Sadwrn ni'n canu carolau. Mae wedi cyrraedd. Felly, bore di Sadwrn am 11 byddwn ni'n ymgynnull fan hyn tu fas y capel, ac yna jyst yn cerdded draw i'r pentre a mi fyddwn ni'n canu carolau jyst am ychydig y fyna. Felly, cofiwch am hynny, dydd Sadwrn 11, ac yna sul nesaf yn y bore bydd oedfa deuluol. Felly, ni gofio am yr oedfawn yma, yng nghyd-destun hynny, mae gyda ni posteri a mae gyda ni'r cardiau fan hyn. Does dim pwynt bod nhw fan hyn. Plis cymrwch 2 neu 3, 4 i 5, a gwahoddwch rhywun. Ni'n sôn yn cwrgweddi nos Fawrth am yr hyder yna, trwy nerth yr ysbryd. Felly byddwn ni'n nyrfys yn gofyn, ond gweddiwch amdano fe, gweddiwch y bydd Duw yn arwain chi at bobl ac y byddwch chi'n rhoi y gwahoddiadau yma. Felly, sul nesaf, oedfa bore, oedfa deuluol, ac oherwydd hynny bydd dim ysgo sul wythnos nesaf. Wedyn, jyst i atgoffa chi hefyd, gan bod gweithgareddau yma'r oedfawon amrywiol yma, gai ofyn eto i chi ddod â danteithion, fel fod ni efo pethau i groesawu y bobl, ond atgoffa chi eto dim cnau yn y pethau hynny. Fi'n credu dyna i gyd. Gwydwch ni droi at Dduw mewn gweddi. O Dduw ein tad, diolch bod ni'n gallu nawr ymdywelu a troi ato ti. Ac wrth i ni feddwl am prysurdeb, arglwydd mae rhywun yn teimlo falle yn ddigon gwan, ac yn ni'n gofyn felly arglwydd, y byddwn ni ddim yn edrych mewn i ni'n hunain, ond y byddwn ni'n codi'n llyged ato ti, y Duw holl alluog, y sofran Dduw, yr un sydd yn rheoli yn ben ar y cyfan, y Duw holl alluog sydd ddim yn blino, sydd ddim yn panico. O arglwydd, diolch, dyfo ti ar hyn wyt ti, a bod ni'n gallu dod ato ti bore yma a dy alw di ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd. A bod ni a gwaredwr o'r arglwydd Iesu Grist yn gweddio gyda ni ac yn perfeithio'n gweddiau ni, bod yr ysbryd glân oddi fewn i ni. O arglwydd, mawr ein braint ni. Helpa ni nawr i daddoli di,
Ni'n gweddio i ti siarad yn ei trwy dy air di, trwy nerth yr ysbryd glân, fel y bydd Crist yn cael y lle yma ein i dilyngu. Bydd gyda ni o arglwydd trigyrha wrthon ni, bydd gyda Emyr yn Llwynhendi, bydd gyda Rhodri yng Nghaerfyrddin, a lle bynnag mae air yn cael ei bregethu'n ffyddlon o arglwydd llwydda yr efengil os gweli di fod yn dda. Clyw ein gweddi ni nawr am bod ni'n gofyn pob peth yn enw ac yn heiddiant ein gwaredwr Iesu Grist. Amen. Wel, diolch yn fawr am y gwahoddiad i fod gyda chi yn yr Eglwys Gymraeg yn Nghaerdydd. Dwi am ddarllen chydig o adnodau o Salm 147 un harwen ni ymhellach i addoli. Molwch yr arglwydd, da yw canu mawl i'n Duw ni, oherwydd hyfryd a gweddus yw mawl. Mae'r arglwydd yn adeiladu Jerusalem, mae'n casglu rhai gwasgaredig Israel, mae'n iachau rhai drylliedig o galon ac yn rhwymo eidoluriau. Mae'n pennu nifer y ser ac yn rhoi enwau arnynt i gyd. Mawr yw ein harglwydd ni a chrif o nerth. Mae ei ddoethineb yn ddifesur. Mae'r arglwydd yn codi rhai gostengedig, ond yn bwrw'r drygionus i'r llawr. Canwch i'r arglwydd mewn diolch. Canwch fawl i'n Duw ar delyn. Wel, gawn ni ymateb nawr te i'r gair yna. Ac mi'n credu taw'r un cynta yw pa obaith sydd i ni drwy'n hoes.
Wel, mae dau ddarlleniad yn ni y bore yma. Yn gyntaf, Eseia 42, 1-9, wedyn Mathew 12, 15 i 21. Eseia 42. Dyma fy ngwas, yr wyf yn ei gynnal, fetholedig yr wyf yn ymhyfrydu ynddo. Rhoddais fy ysbryd ynddo i gyhoeddi barn i'r cenhedloedd. Ni fydd yn gweiddi nac yn codi ei lais, na pheri ei glywed yn yr heol. Ni fydd yn dryllio corsau nysig, nac yn diffodd llun yn mygu. Bydd yn cyhoeddi barn gywir. Ni fydd yn diffodd, ac ni chaiff ei ddryllio, nes iddo osod barn ar y ddaear. Mae'r ynysoedd yn disgwyl am ei gyfraith. Fel hyn y dywed Duw yr arglwydd, a greodd y nefoedd a'i theini allan, a luniodd y ddaear a'i chynnyrch, a roddodd anadl i'r bobl sydd arni, ac ysbryd i'r rhai sy'n rhodio ynddi. My fi yw'r arglwydd. Gelwais di mewn cyfiawnder, a gafael yn dy law, lluniais di a thosod yn gyfamod pobl, yn oleini cenhedloedd, i agor llyged y deillion, i arwain ceithion allan o'r carchar, a rhai sy'n byw mewn tywyllwch o'i cell. My fi yw'r arglwydd, dyna fy enw. Ni rodda fy ngogoniant i neb arall, na'm clod i ddelwau cerfiedig. Wele mae'r pethau cyntaf wedi digwydd, a mynegaf y nawr bethau newydd, cyn iddynt darddu rwy'n ei hysbysu i chwi. Gwydyn ni'n troi at Efengyl Mathew 12 ac beth wedys i 15 i 21. Ond daeth Iesu i wybod hyn ac aeth ymaith oddi yno, dilynodd llawer ef ac fe ichawodd bawb ohonynt, a rhybuddiodd hwy i beidio a'i wneud yn hysbys, fel y cyflawnid y gair a lefarwyd trwy Eseia'r proffwyd. Dyma fy ngwas, yr un a ddiwisais, fa nwylid yr ymhyfrydodd fy enaid ynddo. Rhodda fy ysbryd arno, a bydd yn cyhoeddi barn i'r cenhedloedd. Ni fydd yn ymrafael nac yn gweiddi, ac ni chliw neb a'i lais ef yn yr heolydd. Ni fydd yn mathru corsen doredig nac yn diffodd canwyll sy'n mygu. Nes iddo ddwy'n barn i fuddugoliaeth, ac yn ei enw ef y bydd gobaith y cenhedloedd. Ac i ni'n diolch i'r arglwydd am ei air sanctaidd. Amen. Gawn ni droi at yr emyn nesaf nawr te, ac os ych chi'n defnyddio'r llyfr, rhif 125. Coffawn yn llawen gyda pharch. Amen.
Reit, wy'n credu bod y plant, os ydyn nhw'n fodlon, yn dod mlaen. Bore da, sy'n eisiau rhaid nhw. Bore da i chi. Bore da. John dwi. Neis i gwrdd chi. A mae'n neis eich gweld chi yn y cwrdd bore yma. Gallai ofyn cwestiwn i chi gyntaf. Ydych chi'n gyffroes? Pam? Da iawn. Mae bron yn Nadolig. Sawl cwsg sy'n fynd? Ti'n mor agos. 25. Da iawn. Da iawn. Pam yn union ych chi'n gyffroes? Beth am y Nadolig? Gwedwch un peth chi'n gyffroes? Bwyd. Anrhegion. Playmobiles. O. Mae hint fyna i rywun. Credu. Da iawn. Da iawn. Da iawn. Ardderchog. Ardderchog. Wel, weithiau, sa'n bod ys i chi wedi cael hyn, chi'n gallu bod yn gyffroes am roi rhywbeth i rywun. Pan oedd ymhlant i, tuach seis chi nawr, right? Wel, gwahanol seises, 4 o'n nhw, benderfynon ni gael anreg i mam Nadolig. Right? A ni wedi gweld yn y papur newydd, peiriant golchi llestri. Just beth oedd mam eisiau. A dyma ni'n mynd i rwle i gael a dyma ni'n mynd i di ffrind i roi fyna i guddio fe, sbwy Nadolig, chi'n gweld? A chi'n gwybod beth, oedd y plant mor gyffroes, ond nhw'n really excited. So ni'n cael swper nawr, rownd y ford, a ni'n eistedd fyna, a dyma un ffili dyla nôl, ni wedi cael rhywbeth i ti, mam, a wedyn, gasegic. Dan y ford, dim fi, gasegic, dan y ford. Sht. A dyma un arall. Wel, ni wedi cael rhywbeth bach i ti, mam. A wedyn dyma un arall, mae'n fawr. So, nhw'n cico i gilydd. Ond beth oedd e, ond nhw mor excited bod nhw wedi cael anreg i mam. A bod nhw yn y gyfrinach gyda fi yn barod. A ni wedi cael yn barod, a ni wedi prynu fe. A chi'n bod beth, pan ni'n darllen y Beibl, pan ni'n darllen yr Hen Testament nawr, i ni'n clywed lot ymlaen llaw am y Meseia sy'n mynd i ddod, am Iesu. A chi'n bod beth dwi'n meddwl, bod Duw mor excited am beth sy'n mynd i ddigwydd, mae'n gweud wrtho ni ymlaen llaw. A mae'n dweud bod y Meseia mynd i ddod, a darn sy'n gyda ni heddi, mae'n mynd i fod fel gwas, a mae'n mynd i ddod a goleuni i'r byd i gyd, fel bod ni'n gallu dod i'w nabod e. A chi'n gwybod beth, mae'n hyfryd. Nawr oedd y plant yn excited am beiriant golchi llestri. Falle, achos bod llai o waith wedyn. Falle, llai o waith golchi llestri. Ac meddyliwch am y peiriant golchi llestri cyn i fi orffen nawr te. Chi'n rhoi llestri glan mewn? Chi'n meddwl? Na. Rhoi brwnt. Chi'n rhoi llestri brwnt mewn, a mae'r peiriant yn golchi nhw. A chi'n bod beth fel yna mae Iesu. Mae wedi dod i ni gael dod ato fe, ond dim yn lan yn barod, i ni frwnt. Tu fewn. A mae e'n derbyn ni. A mae e'n ein golchi ni. Mae wedi marw ar y groes, i ni gael bod yn lan o flan Duw. Mae rai pobl, chi'n gwybod, felly pan fyddwch chi'n henach, cyn rhoi y llestri yn y peiriant, maen nhw'n rinso nhw. A wedyn rhoi nhw mewn. Ac i ni'n gallu meddwl fel yna, i ni'n gallu meddwl, o, mae rhaid fi fod yn bach yn well cyn gallai ddod at Iesu. Ond na, mae rhaid ni ddod fel i ni, a mae e'n ein golchi ni. A chi'n gallu rhoi llestri yn y peiriant na, bob dydd wedyn. I ni'n dod tro cynta at Iesu, gael bod yn iawn gyda Duw, a mae'n ein golchi ni wedyn bob dydd. Achos mae yna bechodau yno ni bob dydd, bod ni'n cael ein derbyn, i ni'n gorfod dod i cael ein glanhau wedyn, a neu'n meddwl a'n calon,
bob dydd. Wel, wy'n falch bod chi'n gyffroes. A cofiwch bod yr arglwydd yn gyffroes am roi y rodd arbennig yma i ni yn Iesu Grist. Diolch yn fawr iawn. Wel, ni'n troi nawr at yr arglwydd mewn gweddi gyda'n gilydd. Gawn ni weddio. O arglwydd ein Duw a'n tad nefol, Duw a thad ein harglwydd Iesu Grist. Duw y diwiau ac arglwydd yr arglwyddi brenin y gogoniant ac arglwydd y lluoedd. Diolch am y dydd yma. I ni'n dod ynghyd yn enw'r arglwydd Iesu ar ddydd yr atgyfodiad. Dydd y bedd gwag, dydd yr arglwydd, dydd ei fuddugoliaeth dros bob gelyn, pechod, Satan, marwolaeth, y bedd ac uffern. A diolch bod gyda ni frenin ac arglwydd byw yn gapten ein iachawdwriaeth ni. Ac o arglwydd i ni'n dod nawr i droi ata ti mewn gweddi, i dy geisio di arglwydd, i alw arna ti gyda'n gilydd. Ac i ni'n gofyn am ras o arglwydd i daddoli di mewn ysbryd ac mewn gwirionedd heddi, mewn reality o arglwydd ac mewn ffydd. Diolch bod ti'n dduw mor fawr ac mor ardderchog. Wyt ti'n dduw tragwyddol, heb ddechrau na diwedd. Wyt ti'n ddigyfnewid o arglwydd. Wyt ti'n holl alluog, yn holl bresennol, yn holl gyfoethog, yn drigarog ac yn rasol, yn dduw sanctaidd, ac o arglwydd yn graig i ni yn ein iachawdwriaeth trwy Iesu Grist. Ac o arglwydd i ni eisiau dod gyda mawl a diolch gyda frond i nawr. Allwn ni ddim roi dim byd i ti arglwydd. Ti sy'n roi o hyd, ti sy'n darparu, ti sy'n cynnal ac yn rhoi ac yn rhoi ac yn ein llwytho beinydd a daioni. Ond allwn ni roi yn diolch i ti a'n mawl o arglwydd bod nhw'n wan ac yn fregus iawn. Ac i ni yn rhoi clod i ti nawr o arglwydd. Bendigedig fyddo dy enw di. Yn ein plith ni heddi arglwydd. Ni'n gweddio i ti ogoneddu dy hunan, i ti ogoneddu dy fab, ogoneddu dy ras o arglwydd, ac i ni'n gweddio y gallwn ni yn ein bywyd dy ogoneddu di hefyd, trwy fyw fel rhai sydd â Duw gogoneddus yn dduw iddyn nhw. Byw yn dy allu di arglwydd mewn gwirionedd, a byw yn dy nerth di o ddydd i ddydd. Arglwydd i ni'n diolch am dy drigareddau tuag ato ni, sy'n dod bob bore o'r newydd. I ni'n diolch heddi am bob gras o arglwydd, gras cyffredinol sydd wedi dod i'n rhannu'n barod. I ni'n sylweddoli nad i ni'n mynheiddi dim, wrth lawdi, dim o gwbl, ond gwg y nef, a gweud y gwir, i ni'n heiddi bod ti'n ein condemnio ni'n syth ac yn ein damnio ni, oherwydd ein gwrthryfel a'n pechod naturiol. Ond i ni'n profi dy drigaredd di arglwydd o hyd. I ni'n diolch am ras cyffredinol, am gysgod, bwyd, a dillad heddi to nawr o arglwydd, am ryddid i ddod i'r cwrdd, i addoli, am bod dim rhyfel yn ein gwlad ni. I ni'n ddiolchgar iawn i ti. I ni'n gweddio dros rai sydd yng nghanol sefyllfaoedd o ryfel a thrais o arglwydd yn ein byd ni, yn gynnwys brodyr a chwiorydd i ni wrth gwrs, yn y dwyrain canol ac yn Rwsia ac yn Wcrain, a bendithiau nhw arglwydd a nertha nhw i fod yn halen ac yn oleini arglwydd, hyd yn oed yn y sefyllfaoedd ofnadwy hynny, lle mae bywyd mor fregus i weld, a lle gallan nhw gyflwyno gobaith cadarn tragwyddol. Ac o arglwydd i ni'n cofio am rai sy'n cael eu herlyd hefyd o arglwydd, i ni'n cofio am y sefyllfa Nigeria nawr, ac yn gweddio dy ras a dy nerth i frodyr a chwiorydd mewn sefyllfaoedd fel yna. Bendithiau nhw arglwydd, cynnal nhw, diolch amdanyn nhw, ac nertha nhw. Ac unwaith eto, defnyddio nhw hefyd i ymestyn dy deyrnas. Ac ni'n gweddio
dros o'n ni'n hunain o arglwydd, deled y deyrnas yn ein plith ni. Yng Nghymru hefyd o arglwydd. I ni'n gofyn i ti nerthu ni yn ein dydd, i fod yn dystion i ti, i fod yn ffyddlon i ti, ac o arglwydd deled ymestyn, ehanga, derfynau, dy deyrnas o arglwydd yn ein dydd ni nawr. Ac o arglwydd i ni'n diolch bod Iesu Grist wedi dod, bod e wedi dod i ddod â teyrnas nefoedd yn agos. Ac i ni'n diolch o arglwydd bod e wedi agor y deyrnas i bawb sydd yn credu ynddo fe. I ni'n diolch amdano fe, ein brenin bendigedig, ein harglwydd, ein capten. I ni'n diolch mai fe yw y bugail da sydd wedi rhoi ei einioes dros y defaid, bod e'n ein nabod ni wrth ein henwe, yn ein harwain ni allan ac yn ein porthu ni a'i air ac a'i ysbryd o arglwydd. O, i ni'n diolch. Helpa ni heddi i glywed llais y bugail yn ein cymell ni, yn ein harwain ni, yn ein diddannu ni ac yn ein erthu ni. I ni'n diolch mai fe yw craig ein iachawdwriaeth ni arglwydd. Y graig gafodd i tharo ar y groes, fel bod y dŵr bywiol yn llifo mas, bywyd o'r nef i'n heneidiau ni, i dorri'n syched ni o arglwydd ac i'n bywhau ni. I ni'n diolch mai fe yw'r graig sydd yn gysgod i ni ar daith yr anialwch arglwydd. I ni'n diolch bod y graig yn uwch na ni, i'n cysgodi ni a'n cynnal ni arglwydd. I ni'n diolch mai yn y graig yma i ni'n gweld gogoniant Duw yn wyneb Iesu Grist. I ni'n diolch o'r graig i ni'n cael y mêl sydd yn melysu ein bywydau ni. O arglwydd bydd yn graig i ni heddi, bydd yn graig ein iachawdwriaeth trwy dy air. O arglwydd i ni yn diolch am dy ddaioni tuag ato ni. I ni'n gweddio dros, pan ni'n meddwl am dy deyrnas di, i ni'n meddwl am deyrnasoedd y byd hefyd, i ni'n gweddio dros rai sy'n mewn llywodraeth arglwydd, ac yn gofyn am ras a doethineb iddyn nhw. I ni'n meddwl am y mesur cymorth i farw, ac i ni'n gweddio yn ei erbyn yna, ac i ni'n diolch am y newidiadau lu sydd wedi cael eu cynnig gan dir arglwyddi, ac yn wir i ni'n gweddio caiff y cwbl i rwystro. Ond dro ras a doethineb i'r rhai sy'n llywodraethu yn dy drigaredd arglwydd. Ac o arglwydd i ni'n gofyn i ti fywhau gwaith yr Efengil yn ein plith ni nawr. I ni'n cyflwyno ein gwlad i ti ac yn gofyn i ti drigarhau wrtho ni. Nertha ni arglwydd, cynnal ni, ond bywha ni hefyd, a tywallt y ysbryd arno ni mewn nerth, mwyn gogoneddu yr arglwydd Iesu, mwyn iddo fe gael gweld o lafur ei enaid a chael ei ddiwallu. Ac o arglwydd diolch bod e wedi atgyfodi, bod e wedi esgyn i'r nef ar ein rhannu, bod e nawr yna yn ein cynrychioli ni ac yn cofio amdano ni, bod e wedi eistedd mewn awdurdod ar ddyheulaw Duw ac wedi anfon yr ysbryd. Ac ni yn gweddio am weinidogaeth yr ysbryd glân i ogoneddu Iesu Grist i'n argyhoeddi ni ac i'n goleuo ni heddi. Ac o arglwydd diolch y bydd e'n dod eto yr ailwaith mewn gogoniant fel brenin a barnwr ac i sefydlu ei deyrnas a pob glin yn plygu a phob tafod yn cyffesu fod Iesu Grist yn arglwydd gogoniant Duw Dad. O tyred arglwydd, dere arglwydd yw ein gweddi ni. Ac o arglwydd diolch bod popeth sydd ei angen arno ni, popeth i ni'n dymuno ynddo fe. Bendithia ni nawr felly arglwydd, tywys ni, maddau ni'n pechodau o arglwydd, paid a'n harwain ni i brofedigaeth, i ni'n gweddio, ac o gwared ni rhag yr un drwg. Nertha ni yn y frwydr ysbrydol yr wythnos yma arglwydd. Nertha ni farwhau pechod yn nerth yr ysbryd glân. O arglwydd, derbyn ni nawr y cadw ni. Bendithia'r eglwys hon a'i thystiolaeth arglwydd a diolch amdani, gweddio dros emyr a'i weinidogaeth a'r aelodau i gyd. Cynnal ni yn y dyddiau hyn o arglwydd, cynnal y rhai sy'n galaru yn eu plith nhw, ac eraill sydd yn wynebu anawsterau a thraialon ar hyn o bryd o arglwydd. Felly rhai ni'n gwybod amdano, rhai ni ddim yn gwybod amdanyn nhw.
cynnal ni arglwydd yn dy ras ac yn dy nerth, cynnal ein ffydd ni, ychwanega heddi at ein ffydd ni, ychwanega at y gobaith sydd yno ni yn Iesu Grist, y gobaith byw, ychwanega'n cariad ni at y ti ac at ein gilydd ac at eraill. Derbyn ni nawr yn enw ac yn heiddiant Iesu Grist. Amen. Mae'r emyn nesaf yn yr atodiad, os ych chi'n defnyddio print, rhif 2, arglwydd tyrd a llefara di. Wel, ni'n troi bore yma nawr te at y darlleniad neu'r darlleniadau yn Eseia 42 a Mathew 12. Ac yn Eseia nawr te, yn y bennod flaenorol i'r bennod yma, Israel yw y gwas. Ac mae wedi cael ei alw o bell yn Abraham, ac mae i ddwy'n tystiolaeth i ddaioni yr arglwydd. Dangos ei fuddugoliaeth
ei gynhaliaeth rhyfeddol a byw yn sanctaidd iddo fe. Dyna i pwrpas, dyna pwrpas y bodolaeth Israel, wrth gwrs, dangos mawredd yr arglwydd, bod yn dystiolaeth i'r arglwydd a'i ddaioni fe a byw i'w blesio fe. Ac mae'r un peth yn wir i ni fel pobl yr arglwydd. Ac mae e'n rhoi pwrpas arbennig i'n bywyd ni fel Cristnogion. Mae gyda ni bwrpas mor aruchel yn dos i ogoneddu yr arglwydd ein Duw, sydd wedi ein creu ni ac wedyn wedi ein caru ni ac wedi ein galw ni a'n golchi ni yn yr Efengil. Ond hefyd, wrth gwrs, mae y gwas yma, Israel, i fod yn gyfrwng arbennig iawn, mae wedi cael ei chreu a'i chodi fel cenedl i gyflwyno y gwaredwr i'r byd, i gyflwyno y Meseia i'r byd. Ac chi'n gweld ar hyd yr Hen Testament, y bygythion sy'n dod ar Israel, wel, mae'n fygythiad ar yr addewid mawr bod na un yn mynd i ddod, had y wraig, had Abraham, had Dafydd, a mae bygythiad ar y cynllun mawr yna, chi'n gweld yn yr Hen Testament, ond wrth gwrs mae'r arglwydd yn llwyddo ei gynllun bob amser. Ac mae'n sôn nawr am y gwas, yr unigolyn yma, y Meseia, cannoedd o flynyddoedd ymlaen llaw. Ac mae Efengil Mathew yn cadarnhau, mae yr arglwydd Iesu sydd mewn golwg yn y broffwydoliaeth yn yr Hen Testament. Ac yn Eseia fan hyn, mae Yahweh yn siarad gyda ni. Yr arglwydd sydd yn siarad. Yahweh ydwyf. Nid oedd, nid bydd, ond ydwyf. Y Duw tragwyddol. Fe, dyna'r enw roiodd i Moses yn y berth yn llosgi heb i difa. Chi'n cofio? Wel, Yahweh sy'n siarad ac mae'n cyhoeddi ei was. Yahweh, creawdwr y byd. A mae wedi dewis y gwas yma yn arbennig, mae'n ei gynnal ac mae'n ymhyfrydu ynddo fe. Mae wrth i fodd ynddo fe. Wrth gwrs, dylen ni fod wrth ein bodd ynddo fe hefyd yn yr arglwydd Iesu ac yn ein Duw ni. Ac mae Duw yn mynd i wneud gwaith arbennig trwyddo fe, wrth gwrs. Mae'n mynd i oleio y byd cyfan. Mae'n mynd i oleio y cenhedloedd. Amser Nadolig nawr, mae'n rhywbeth sy'n cael ei wneud yn ein hardal ni. Mae rhai pobl, maen nhw'n mynd am drip bach yn y car i gael gweld y goliadau ar y tai. Mae rai da yn Llwyn Hendi, mae rai fywyd. Maen nhw ar y ffrynt, maen nhw ar yr ochrau, maen nhw ar y to. Mae'n anhygoel. Licen ni ddim cael ei bil trydan nhw. A mae rai yn licio mynd rownd wedyn yn y car a gweld lle mae'r goliadau gorau. A mae'n goleuo'r lle i gyd. Mae fel Blackpool bach weithiau. Wel nawr te, cynllun yr arglwydd, goleio ein byd ni. Dod â goleini i'r byd, dod â goleini i'r cenhedloedd, goleini ar Dduw, goleini ar ddyn a'i gyflwr, goleini ar y ffordd i ddod at Dduw, wrth gwrs, yn yr arglwydd Iesu Grist. Y goleini sydd yn llewyrchu yn y tywyllwch, ac nid oedd y tywyllwch yn ei amgyffred, meddai Beibl William Morgan, yn gallu wneud cyffion amdano fe. Dim posib i gael mewn fel la. Mae'n torri trwyddo o hyd, mae'n torri trwyddo y goleini yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac mae'n hysbysu hyn nawr, yr arglwydd, ymlaen llaw, fel o'n i'n siarad gyda'r plant, yn yr Hen Testament. Darfu Moses a'r proffwydi ddweud amdano cyn ei ddod, cyn ei ddod. Mae'n hyfryd yn dweud. Mae yna gynllun ar waith, mae yna fwriad ar waith. A mae yna gynnwrf wedyn ni, mae'r arglwydd yn dweud wrtho ni, ymlaen llaw. A mae'r arglwydd Iesu hunan hyd yn oed yn ymweld ar adegau yn yr Hen Testament. Angel yr arglwydd. Mae ffili aros. Mae ffili aros i ddod. A mae yna gynnwrf i ddod â goleini i lewyrchu yn y byd yma ac i ddod â phobl ato fe i gael teulu enfawr, wrth gwrs, yn y nef newydd a'r ddaear newydd, i ddod â meibion lawer i ogoniant a creadigaeth
newydd, gogoniant gras y Duw. Ond nawr te, gawn ni ganolbwyntio tymed bach ar y gwas, achos dyma y ffocws yn y darlleniad yn Eseia ac yn Mathew wedyn ni wrth gwrs yn dyfynnu. Ac mae'n deitl hyfryd a cwbl addas i'r arglwydd Iesu, gwas yr arglwydd. Mae wedi dod ag agwedd gwas ar ffurf gwas ceithwas hyd yn oed. Mae wedi dod i wasanaethu. Mae'n pwysleisio hynny. Dyw e ddim wedi dod i'w wasanaethu, ond i wasanaethu. Ac i roi ei einioes yn brydwerth dros lawer. Ac mae wedi wneud y gwaith yma, fel nath ar ôl y swper ola, golchi trad y disgyblion. Mae wedi dod i'n golchi ni, mae wedi dod i'n glanhau ni, mae wedi dod i wneud gwaith digon annifyr yn ymwneud â'r brwnt a'r budur. Dyna pam mae wedi dod i'r byd, i'n glanhau ni. Ac oedd neb eisiau wneud y gwaith ar noson y swper ola. Oedd ddim un o'r disgyblion, dwi'n meddwl, gallen nhw wedi wneud y gwaith yma. Na, gwas isiel oedd yn wneud y gwaith olchi trad. Llwch chi ddychmygu, oedd neb yn cyw o lan i wneud y gwaith yna. Ond dyma y darlun i ni'n cael o'r arglwydd Iesu. Mae wedi dod. A mae wedi dod i blygu wrth yn trad ni. Mae wedi dod i'n golchi ni hyd yn oed. Oedd hi wrth ein bydreddu ein pechodau ni, i'n cymodi ni a y Duw. Mae yna swyddi ond oes yn y wlad yma. Maen nhw'n ffili cael pobl i wneud swyddi. Pobl o dramor sy'n wneud rai swyddi, achos maen nhw'n isiel iawn. Maen nhw'n talu'n dda iawn. A sneb i gael i wneud nhw. Wel, dyna fe. Mae wedi dod o wlad arall, a mae wedi dod lawr i wneud y gwaith yma o'n golchi ni, a'n glanhau ni o flendid ein pechod. Ein methiant i garu Duw yn holl galon, ein methiant i garu'n cymydog fel ni ein hunain. Ein haflendid, yn methiant i'n hachub yn hunain, yn glanhau yn hunain, wrth gwrs. Mae wedi dod i wneud y gwaith yna ar ein rhannu. Dyna ni'n mynd i gofio yn yr ymgnawdoliad nawr, adeg yn y dolyg yn arbennig. Ac y peth cyntaf nawr te, mae rhaid iddo fe i'n gwasanaethu ni cyn allwn ni ddod at Dduw. Na'r peth cyntaf. Mae llawer o bobl yn cael hyn yn anghywir. Maen nhw yn meddwl beth sy'n rhaid i fi wneud nawr te, i fi gael bod yn iawn gyda Duw, i fi gael derbyniad a dod a cyrraedd y nefoedd yn y Duw. Beth sy'n rhaid i fi wneud? Siŵr o fod mae rhaid fi wneud. A mae hwn yn ddwfwn yn meddylfryd pobl. Mae dal i fod pobl yn dod yn gysylltiad yn capel ni, a mae yna, wy'n gallu gweld yna. Mae rhaid fi dalu rhywbeth, mae rhaid fi gyfrannu rhywbeth, mae rhaid fi wneud rhywbeth. Ac o dan hwnna, mae rhaid i ni wneud rhywbeth. Ond na, meddwl Iesu Grist, mae rhaid i fi eich gwasanaethu chi gynta, mae rhaid i fi eich glanhau chi gynta, cyn allwch chi yng ngwasanaethu fi. Mae hwnna mor bwysig yn dywe, yn rhefen yr Efengil, i ni ddeall yr Efengil. Ac wedyn, wrth gwrs, mae'n disgwyl i ni fod yn debyg iddo fe wedyn. Mae rhaid i ni gael agwedd gwas wedyn ni. Rhaid i'r un mwyaf ohonoch fod yn was i chi. Ac mae yn dangos stamp Iesu Grist yn rhywun pan mae agwedd gwas. Nid agwedd meistr oedd gyda fe, ond agwedd gwas. Siwr allai wasanaethu. Siwr allai wasanaethu fy nghyd gredinwyr yn yr eglwys. Pobl o'n cwmpas i, yn fy nheulu fi, ac yn y blaen ac yn y blaen. Agwedd gwas sydd llai wasanaethu yr arglwydd yn fy myw. Ac mae myfyrio wrth gwrs ar yr ymgnawdoliad nawr dod lawr yma. Yr ymostwng yma yn gadael y nef o'i fodd. Cymerodd agwedd gwas. Ac ni'n gweddio i'r ysbryd glân, i'n llanw ni, i ddylanwadu arno ni, i fod yn debycach iddo fe. Mae e'n etholedig hefyd yn Mathew, fan wyliad, ond un y mae'n ymhyfrydu ynddo.
Chi'n cofio llais o'r nef yn dod mwy nag unwaith am Iesu Grist. Hwn yw fy mab yr anwylid, ynddo ef y rwyf yn ymhyfrydu. Ni'n gweld yr undod yma yn y personau, y tad, y mab a'r ysbryd glân, a'r cariad sy'n ei clymu nhw wrth ei gilydd ac yn ei anrydeddu ei gilydd. Ac mae yn ymhyfrydu yn y mab. Ac wedyn yn Luc yn y gweddnewidiad, chi'n cofio, hwn yw fy mab yr etholedig. Dyma fe, yr etholedig. Gwrandewch arno. Ac yn Pedr, llythyr cynta Pedr, ni'n clywed hyn, yr oedd Duw wedi ei ddewis cyn seilio'r byd. Ac amlygwyd ef yn niwedd yr amserau erych mwyn chi. Mae'r anreg wedi cael ei ddewis ymhell ymlaen llaw, ond mae'n cael ei gyflwyno i'r byd yn nyfodiad yr arglwydd Iesu Grist. Mae wedi cael ei rag adnabod neu ddewis i benodi a'i osod mas. Dyma fe. Dyma fe yr un sy'n mynd i brynu ei bobl. Dyma fe yr adda diwetha. Dyma fe pen y greadigaeth newydd. Dyma fe. Dyma fe, mae wedi cael ei ddewis. Ac i ni wedi'n dewis ynddo fe. Wrth gwrs, mae wedi cael ein dewis ar ein cyfer ni, ac i ni wedi'n cael ein dewis ar ei gyfer e. Ac mae e wedi dod. Ac oedd yr arglwydd yn gwybod, y tad yn gwybod ymlaen llaw, y bydde fe'n dod. Ac y bydde fe'n ostyngedig. Ac y bydde fe'n nifydd. Ac y bydde fe'n cyflawni ei waith. Ac mae'n destun hyfrydwch iddo fe. Ac mae'n destun hyfrydwch i ni hefyd. Os nawn ni ddim byd arall yn ystod yr advent yma, gobeithio gawn ni amser i ymhyfrydu yn Iesu Grist. Yn yr ymgnawdoliad, yn ei fuddod parod, yn ei ddarostyngiad, yn ei gariad tuag ato ni, wrth i ni fyfyrio yn y dyddiau nesaf nawr. Mae'n gallu bod yn gyfnod mor fisi yn dywe. Weithiau'n rhy fisi, ond beth am trial roi amser i fyfyrio ac i ymhyfrydu. A bod hwnna'n dod drosodd wedyn i ni cymeradwyo fe i rywun arall, achos i ni yn ymhyfrydu, i ni'n dwlu arno fe, i ni'n diolch amdano fe, i ni mor brawd ohono fe, yr anreg yma i ni wedi cael, y gwaredwr sydd wedi dod. Rhoddais fy ysbryd ynddo fe. Dath yr ysbryd glân arno fe heb fesur. O blegyd nid wrth fesur y mae Duw yn rhoddi iddo ef yr ysbryd i gyhoeddi barn a chyfiawnder. Beth sydd yn iawn, wrth gwrs, sydd mewn harmoni ag ewyllus Duw. A dyna ni'n gweld yn yr arglwydd Iesu, yn ei ddisgeidiaeth yn ei bregethu fe, oedd mor bwysig yn ei weinidogaeth wrth gwrs. Sut mae bod yn iawn gyda Duw, sut mae byw yn iawn ger bron y Duw. Ac mae'n dysgu edifeirwch fyna, mae'n dechrau ei weinidogaeth gyhoeddus gyda'r neges i edifarhau a dod ato fe ac ymddiried ynddo fe ein gwaredwr a cael iachawdwriaeth ynddo fe, y bara bywiol, yr atgyfodiad a'r y bywyd, y ffordd, y gwirionedd a'r bywyd, y bugail da, y myfiews yma, cael popeth i ni angen ynddo fe a byw iddo mewn diolchgarwch. Mae'n ein dysgu ni pwy sydd dan fendith Duw, pwy sy'n wyn ei fyd yn y bregaeth ar y mynydd. Mae'n ein dysgu ni mewn ffordd wahanol i yr ysgrifenyddion a'r Phariseiaid. Oedd awdurdod gyda fe, ond oedd e'n mynd yn ddyfnach hefyd. Oedd e'n dweud bod rhai cael cyfiawnder rhagorach nag eiddo y rhagrithwyr. Mae'n mynd at y meddwl, mae'n mynd at y galon, mae'n mynd at y cymhellion wrth iddo fe esbonio cyfraith Duw. Mae'n canoli ar yr ysgrythyr nid traddodiadau dynion ac yn rhoi esboniad cywir ar yr ysgrythyr, ar yr Hen Testament. Mae'n llefaru y gwirionedd, medda fe. Dyna pam wedi dod. Mae'n llefaru geiriau tad, nid i eiriau fe ei hunan hyd yn oed, mae'n dweud. Mae'n dweud hynny wrth yr Iddewon, mae'n dweud hynny wrth Peilot. Mae'n trin materion mawr, y bywyd, marwolaeth, tragwyddoldeb, y ffordd llydan, y ffordd gul,
siw mae'n mynd i mewn i teyrnas nefoedd, siw mae pidio cael ein hunain tu fas i'r deyrnas pan mae'r drws wedi cael. Mae yna drefen i'r ffordd mae e'n dysgu. Mae e wedi dod i ddysgu yn nerth yr ysbryd glân. A dyma'r pwynt. Os oedd angen yr ysbryd glân ar y gwas yma i gyhoeddi gair Duw, wel, mae angen arno ni. Mae angen arno ni fod yn dystion i gyhoeddi'r efengyl yn ein dydd ni. Mae angen eneiniad ac arddeliad a nerth yr ysbryd glân ac yn ein tystiolaeth ni, yn ein bywyd ni, yn geiriau a'n gweithredoedd o ddydd i ddydd. Ac i chi'n gweld i agwedd dyw e ddim yn gweiddi na chodi ei lais yn yr heol. Mae'n ymddangos yn ddistaw a dinod a gostyngedig. Dyw e ddim wedi dod fel brenin, wrth gwrs. Dyw e ddim wedi dod i'r palas fel oedd y doethion yn tybio. Yn wir, medde Eseia 53, doedd ddim harddwch i'w hoffi wrth ei weld, yn enwedig yn ei ddioddefaint. Ac oedd e mor wahanol eto i'r gai athrawon a rhagrithwyr. Cyhoeddi ei hunain oedden nhw, gyda sŵn mawr a rhodres mawr wrth gwrs, yn gweddio ar ei sefyll yn y synagogau a'r gongle'r hewlydd, gweddio'n hirfaith yn hau pobl i ddangos ei hunain, i ymddangos yn dda ger bron y dynion, heb boeni siwyd o'n nhw'n ymddangos ger bron y Duw. Ac mae wedi dod i gyflawni ewyllus y tad, mae wedi gwadu ei hunan a llefaru geiriau'r tad. Ac mae wedi'n dysgu ni wedyn, os myneb ddod ar fy ôl i, rhaid iddo ymwadu ag ef ei hun, codi ei groes bob dydd am canlyn i. Ac y ddelwedd i ni'n cael o rywun tawel felly, ac eitha dinod, ac wedyn cynefin a dolir. Dyna ddelwedd. Mae delwedd yn y byd yma heddi, mor bwysig, ydw e? Yr image. Delwedd. Beth ddyle delwedd yr eglwys fod? Beth yw ein delwedd ni yn y byd? Wel, gwmws fel delwedd Iesu Grist yn y byd, achos fyna i ni. I ni, yr un man ag oedd wedi dod i'r byd yma, fe yw'r pen a ni yw'r corff, ac beth yw'n delwedd ni fod yn y byd? Wel, yn digon dinod, digon tawel yn yr ystyr hynny, ac y cynefin a dolir, pidio syni bydla mae'r eglwys di bod ar hyd y blynyddoedd, cael ei chamddeall, cael ei gwrthwynebu, wrth gwrs, am yr efengyl, am efengyl Iesu Grist, ac yn gynefin a doluriau a dioddefaint a gwrthwynebiad. Ein delwedd ni yw delwedd Iesu Grist yn y byd. Mae'n i fod yn ofalus iawn rhag meddwl cael delwedd gwahanol, delwedd mawr, delwedd uchel, rhyw broffail polished uchel, deniadol i'r byd. Nid yna oedd delwedd yr arglwydd Iesu, nid yna oedd yn y byd, a nid fel na i ni fod chwaith wrth gwrs. Ond, serch hynny, y prif bwynt fan hyn dwi'n credu, gyda bod e ddim yn gweiddi na chodi ei lais, mae Matthew yn dweutho ni, yw y gyfrinach mesaianaidd. Os chi wedi clywed y term na o'r blaen, bod yr arglwydd Iesu yn dweud wrth bobl i beidio sôn amdano fe. Ac mae'n dod fan hyn, daeth Iesu i wybod hyn, ac aeth oddi yno, mae pobl eisiau ei laddau, dilynodd llawer ef, i achawodd bawb ohonynt, a rhybuddiodd hwy i beidio a'i wneud yn hysbys. A'r un peth, gyda'r dyn bach gwachan glwyfus, gyda Jairus, y merch Jairus, chi'n cofio? A mae'n bach o syndod i ni weithiau, falle i glywed, pidiwch a dweud nawr, pidiwch a sôn, a mae o ddifri, pidiwch a sôn. A mae'n gorfod cyrraeddu'r dyn gwachan glwyfus, achos mae e wedi mynd a dechrau y dweud. Oherwydd y bydde y syniad o fesaia, iddyn nhw yr Iddewon ar y pryd, oedd gyda nhw hanner darlun. Chi wedi cael y profiad o gael hanner llun. Mae'n eitha frustrating, cofiwch. Oedd pobl slawer dydd wedi cael pethau mewn papurau ac yn y blaen, a nhw'n plygu lluniau. A chi beth,
Anyway, a wedyn mae'r llun wedi torri yn hanner. So mae gyda chi hanner llun a chi'n pyslo o pwy arall sy'n yn y llun yma nawr te, neu ble o'n nhw, a mae'n oples. Ac oedd Iddewon amser Iesu Grist, hanner darlun oedd nhw, o'r Mesaia. O'r Hen Testament, oedd gyda nhw ddarlun y brenin buddigol, brenin milwrol fel Dafydd i sathru gelynion nhw, fel y Rhufeiniaid, dan drad, oedd gyda nhw'r darlun yna, brenin buddigol, oedd yn gret. Ond oedd hanner arall y darlun ar goll dyn nhw, y gwas dioddefus. A mae Iesu ar y ffordd i'r maes yn gorfod dysgu'r ddau ar y ffordd i'r maes, o nid oedd yn rhaid i'r Mesaia ddioddef yn gyntaf cyn mynd mewn i'w ogoniant. A mae'n dweud wrth i ddisgyblion, tair gwaith mae wedi gofnodi. Mae'n mynd i ddioddef gyntaf, mae'n mynd i farw ac wedyn atgyfodi. A dyma fe. Mae'n cadw y peth mesaianaidd i raddau'n dawel. Achos mae'n gorfod dioddau gyntaf. Mae'n gorfod cyflawni beth sydd wedi ysgrifennu amdano fe. Mae'n gorfod roi ei hunan gyntaf, neu bydd ddim gobaith o waredigaeth i neb yn yr holl fyd. Mae'n gorfod marw, mae'n gorfod mynd i'r tywyllwch eitha ar y groes, mwyn ein cymodi ni a Duw, neu chawn ni ddim bywyd tragwyddol o gwbl. Felly mae'r agwedd tawel ddim yn codi ei lais. Ac wedyn mae'r tynerwch yma gyda'r gorsen ysig a'r llun yn mygu. A maen nhw'n eiriau mor hyfryd ond dyn nhw. Falle i ddechrau rhai oedd yn dod ato fe, oedd yn bell oddi wrth Dduw, wedi bod beth bynnag yn wan, yn ddiamadferth, a eraill gyda chydig ffydd i ddisgyblion eu hunan yn aml iawn, chydig o ffydd gyda nhw, eu ffydd nhw'n wan, ac yn ymwneud â phechaduriaid yn Israel ac rhai o'r cenhedloedd, delio â phobl oedd bron a diffygio yn llwyr, pobl anheilwng, gyda chydymdeimlad a thosturi a chonsern pan mae'n edrych ar y dyrfa, mae'n gweld defaid heb fugail. Nhw sydd wedi crwydro, ni sydd wedi crwydro yn erbyn Duw, ond mae'n tosturio. Mae'n tosturio wrth edrych. Ac mae gyda fe gymaint o gonsern tyner. Chi'n cofio dod at Iesu Grist tro gyntaf yn eich pechodau, dan faich pechod, a teimlo y ryddhad, a teimlo'r gollyngdod, a teimlo'r croeso, gawsoch chi ganddo fe, falle pan o'ch chi bron y torri, oherwydd baich eich eogrwydd ger bron y Duw. Ond mae'r un peth i ni bob dydd, wrth gwrs, fel i bobl. Mae pethau eraill yn dod sydd yn pwyso ni lawr, ein temptasiynau, y brwydrau, y treialon sydd yn dod, wrth gwrs. Ac ni'n teimlo weithiau, felly bod chi'n teimlo iddi, bron a torri, na darlun sydd gyda chi, mae'r llun, y flax, mae bron a diffodd, mae tym bach o fwg yn codi. Mae bron a mynd, sy'n fflam na dim byd, ond mae bron a mynd, a mae'r gorsen wedi plygu, mae bron a snapo, ond dwi ddim cweit, a beth mae e'n neud? Codi fe. A enyn y llun i gael fflam yn ôl ynddo fe. Fel yna mae'n harglwydd ni. Yr unig rai oedd e'n llym gyda nhw oedd rhagrythwyr. Oedd e'n llym gyda rhagrythwyr. Oedd e'n cyrryddu nhw. Oedd e'n gryf yn erbyn rhagrythwyr. Ond rhai sy'n dod ato fe mewn gwendid, rhai sy'n dod ato fe am ras, rhai sy'n dod ato fe am nerth a trigaredd, mae e'n garedig iawn. Ac mae e'n ein digoni ni, mae'n ein bodloni ni. Mae fel Joseph yn yr Aifft. Pan oedd Joseph yn yr Aifft, oedd e'n gwneud siŵr bod y stores yn llawn o rawn i'r rhai oedd yn starfo. A fel yna mae Iesu Grist i ni. Mae trysorau gras yn llifo fel y môr yn Iesu Grist, a'n gallu dod bob dydd. Pwy ras eisiau arnoch chi heddi nawr? Wel, dewch at Iesu Grist menna. Chi eisiau gras i gredu, chi eisiau gras i edi farhau, chi eisiau gras i ddyfal barhau, chi eisiau amynedd, beth bynnag yw'r gras sydd i angen. Mae'n llawn, a allwch chi byth i ddiysbyddu fe. Ac y peth gweitha allwn ni'n neud yw pido dod.
a gofyn iddo fe. Pidio dod yn aml ac yn hyderus at orsedd gras i gael gras yn gymorth yn ei bryd, achos i ni mewn gwendid parhaus wrth gwrs ac i ni'n gallu dod trwy'r amser ato y fe. Ac bod e'n dyner gyda rhai gwan, mae ei hunan yn gryf. Geiff e ddim i ddiffodd, a dyw e ddim yn torri. Mae hynny'n amhosib, ac yn ni'n edmygu hyn yn yr arglwydd Iesu. Fel arfer, mae'r cryf a'r creulon, y cryf yn gallu bod yn greulon. Mae'r cryf yn gallu diastyru'r gwan. Ond mae e'n wahanol. Mae e'n gryf i hunan ac yn dyner wrth gwrs. Ond yn ei gryfder, dim pechod. Mae'n sefyll mas. Mae'n unigryw. Dim cwymp, dim methiant. Yn ei fywyd, yn gwrthsefyll Satan, mae fel craig. Oedd e'n posib i dorri fe. Pob ymosodiad yn methu. Oedd e'n gryf yn ei ymlyniad i fynd i groes Calfaria ar ein rhannu. Doedd ddim troi arno fe, doedd ddim gwyro, oedd hi wrth y llwybr i fuddod na i'r groes. Wedyn, yn ei esgyniad, mae e wedi mynd at y tad, a mae e'n gryf fel ei reolwr nawr, i'n cofio ni, i weddio drosto ni, i'n cynrychioli ni, a'n henwe ni ar ei ddwyfron yn y nef. Ac mi fydd e'n dod nôl wrth gwrs, mewn erth a gogoniant, ac bydd pechod a'i ganlyniadau wedi ei symud yn llwyr o'r greadigaeth newydd, o'r bydysawd newydd a'r ddeiar yn llawn o gyfiawnder a gogoniant Duw. Mae wedi cael ei alw mewn cyfiawnder. Mae Duw yn gyfiawn o hyd. Yn yr Efengil, mae e'n gyfiawn. Mae wedi galw, mae wedi apwyntio, mae wedi anfon ei was i fod yn gyfryngwr. Mae Duw yn gyfiawn ac yn cyfiawnhau y rhai sy'n ymddiried yn Iesu Grist. Mae'n delio gyda phechod ac yn gyfiawn. A mae hwnna'n hyfryd yn yr Efengil. Mae'n fendigedig. Beth yw cyfiawnder Duw? Wel, mae'n cosbi ei fab yn lle ei bobl. Mae'n ei gyrryddu fe, mae'n rhoi ddigofaint arno fe ar y groes. Felly, mae pechod ei bobl wedi ei dalu amdano. Mae e wedi cyflawni'r gyfraith yn ein lle ni. Fe yw cyfamod ei bobl. Fe sydd wedi'n cadw'n rhan ni o'r cyfamod gerbro. I ni'n gallu bod yn blant y cyfamod yn eiddo yr arglwydd, a'r arglwydd yn eiddo ni trwy Iesu Grist. Mae wedi cadw y cyfamod, yr adda sydd wedi sefyll a ddim wedi cwmpo, yr un sydd yn ffyddlon. Fe sy'n sicrhau bod ni yn dod yn blant i Dduw ac yn blant y cyfamod. I ni mewn cwlwm felly o gariad, na all neb ei dorri byth yn yr arglwydd Iesu Grist. Wel, dyna chi rai pethau bore yma. Jyst cael blas ar y geiriau yma. Ewch nôl atyn nhw'ch hunan, myfyriwch arnyn nhw. I ni'n mor ddiolchgar i Dduw. Am ei rhodd anrheithol i ni yn yr arglwydd Iesu. Am y gwas, diolch am ein nodweddion bendigedig. Ni wedi cael atgoffa chydig bach bore yma. Cofiwch, mae rhaid ni dderbyn ei wasanaeth gyntaf. Mae rhaid iddo fe ein gwasanaethu ni gyntaf. Mae rhaid iddo fe yn golchi ni, ein codi ni, ein cyfiawnhau ni, ein glanhau ni, ein cadw ni. Bob amser fe sy'n ein gwasanaethu ni gyntaf. Ond wedyn, mae e'n ein nerthu ni i fod yn fwy tebyg iddo yn ein gwasanaeth iddo fe, yn ein gwasanaeth i'n gilydd wrth gwrs, ac yn ein gwasanaeth i'r byd tywyll colledig yn ei enw. Amen. I ni'n troi nawr at yr emyn ola, felly 293 yn y llyfr, sy'n defnyddio'r llyfr, daeth rhydiau melys iawn yn llawn fel llu, o ffrwyth yr arfaith fawr yn awr i ni.
Diolch Arglwydd am dair i ni y bore yma. Diolch am dy rodd. Diolch am y trysor gawson ni yn y cryd. Diolch am yr arglwydd Iesu Grist. Diolch am yr un a ddaeth, nid yw wasanaethu ond i wasanaethu. A rhoi ei einioes yn brydwerth dros lawer. Diolch Arglwydd bod ti'n fodlon ein gwasanaethu ni. Bod ti wedi bod yn fodlon cymryd ein lle ni. Bod ti'n fodlon ein derbyn ni, ein glanhau ni. Bod ti'n fodlon ein harwain ni, ein porthu ni, ein cynnal a'n cadw ni. A'n diogelu ni. Diolch am dy dynerwch tuag ato ni ac am dy ras. Diolch am dy nerth a dy gryfder ac am dy afael amdano ni. Na all neb ei thorri. O, Arglwydd, diolch. Bendigedig fyddod enw di. A gwna ni yn rhai sy'n trysori y rhodd a helpa ni ddod yn fwy tebyg iddo fe. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân a'r hoso gyda ni. Nawr a hyd nes y daw. Amen.